Fransi media akorte attumaphan keropajir lo langlitumaphan nilitum dak karbi langpi hydro project development committee dak middle two stage atum nanglitumaphan na changateng pen aporateng pen nanglitum na pale dun pot nanglitum phan keropajir lo nilitum pini ladak press meet phongni apor kehang thu nangkok alamamang kelalo kedam tang nilitum December chiklo nilitum press meet kedopen halaso nilitum gachingwai pen MEC banghini lapu socheng pen pu chingthong MEC banghini phan kachorang bang wedet nilitum press meet kedopen halaso nilitum kam abang bon pon check pu gachingwai pen nilitum halaso ke date ke fix ape nilitum claim pon unedet lo pipot lo pulote nilitum chingwai thupen officially alo pipen chunji mene pupen nilitum MEC aphan wang wedet pen apida nilitum Karbi Anglong Autonomous Council ACM aphanda nilitum alo pidam thulo kachuning ria lo pilo lapen nilitum department aphandak APGCL dak nilitum Lengri lapen nilitum headquarters sitame CGM atru nilitum pilap pen sitame nonpuan sitame thanga reply ta ave lapen nilitum power minister pen chief minister aphan sitame nilitum through deputy commissioner Hamren Karbi Anglong atru pen nilitum lo pilo sitame nilitum thang response ave laso posin nilitum pini nanglitum han press meet nanghang nangkok Jitung ke pu bangke la rompho arat dak affected area lo la rompho ke la council pen EPCL tu ngwai ke kroi ke la son lo te 2016 nan kan botalis along aben ke do kala benefici abang la botalis along amen besame apia pu abang ke botalis along amen ke do la tebok te rom kho itu area adung area puling sono lo la tomasi compensation ba kelong choji la tomasi pichoji pu ake kroi tang alam do tenora banker tum thelong lo la bangso itu compensation ki pi apa ke soalis la banker la ake kroi teng pen fresh pi ke thela son lo da banke kadowe tutel ke harin la songkara pho beneficial list lo ala bang song mo ban ke bang pharo sia ban ner kep ke la rong pho angkang amlit kalipin lo angtal mudang selo la sila son pro te la banke la itu DCL pen council ke tekro tingwa alam ke la ke isui lo apotek lo la sangke ane so la banke la son lo ala compensation ke pi amata ke chok ke le thepik leson bangke hala kaprek angtal metuhan kipi la leson bangke la kipi anta da genuine a beneficiary kelong vek nang yatum atum bangke atangka kelong kompik pik ke phan phokep sose atangka bangsi hala angtal na beneficiary tu dagarong larang kang kalipinara atum si la so tangka kelong dagong si made bangke dag local jinun beneficiary bangke lakni long ponte la angtan bangke lakni ko lak thong ke lak le pola so sikelong sila bangke ne tumathalo la ke dag la affected area ana tumhan la jinun beneficiary phan la ke pilho kelang rem kati musoy kelang rop so si ke ke tin lo sila so bangke tumke tiak bone daji tiak thek daji so posil tum ka demand ke tum ka hang la lo je la ke chok ke asot alma ke ang tum ke chok sunangi kileles an ke pele sunangi peking sunangi apo dag ji no ra beneficiary tum hokpet along le ke da mate pen ko alma tangka ke long ni la so teng long po pe ke long le la tum phan tangka ke pi bekom som ji pemasi along le pe klang ta pe kom pik atu phan ma ke mane ke kotha ini ta mane kotha thom tho mane kiri si ta ho kamela sem lo halat ang tanatum sa kotetu lalo tipiam penon present secretary pen ni yerlo pen so teng si tum
ปีนี้เป็นแก่ปังเจงหรอที่ละดากลงลีดากเฟลังดากลังรอยละแก APC ละตุมละเห็นพุทธกะลีกาวสุลละเห็นพุทธกะลีละรองพอราตุมซีฮักโกเป็นตาเกดูละโซฮาวาละรองพอราตุมซีอันกูบินอรดากรองสาเทโลบางพอสาเทโลปารายรองนี้กูปารายรองทอมละตุมเสเห็นพูโลla rong asar amekar tum ke do an hello dak along le ahem phuatum la se non epicial tum la dem dak tengji po policy an lo la melo sita la solong le anam long le tik laga ni tung long le pithai thol jo sila tum army crpf kon pinran wan puta ga chedan po hala so ga chedan avi bu proof sita la so dai ke ni tung gali epicial la soposin tunge pini pen pancheng lo penna penge dak poster benar hingpo dake jok atum ta la swakam swa dema phan ke wang puke chak chilo dalo ki tum phan asap sap nanga chung thui pon ni tum chi thek lo a the ni tum ni rat ni dat ni me kar tum ke do an pen ha fisar pusara ni pen chuti ki chong hoi theng the han yang sok sang chuklem me sinri tum kadu ko be me kar me thur ban reng I bom lo du I bom lo an pinyar nya bangke I pidisel tum dak lang tengji purong te long da nam nang ji sinri tum hanang puro amasi hapena por hotari li pudun nang piji poro dang te lan ni tum rong ho amme kar phan ke nang ila per nang po nang pacitang nang po nia sar the phanang piu le ke chokoli ne phanang piu na puro dang te ne me kar tu me chi et pu ni ke reng pu mi ni re la son kali ka du go be phanta nang pet nang ji aram ang long do ang moyang long do ha phu ko an ba lo ne a phi ko an ba lo ne ang a phi deng som ka phu deng som ka pen si ki do tang a me kar sai de lo anona ka hoy mang ke ni tu phana ka hoy bang la pu son lo ang bong lom tali li hal suhut pudun surihini ra ningkan kre sok ningkan ben bhutara list ke do bang phu la se hasu to ni pura suri krihini ra haru kre sok bana bhutara list ke do muni saide lo kar bang long do ke puni liga he li do na hu bani liga ni ji hora tunga thakala puelo la pugali ladak affected area long phancho ini ke affected area pen ta ang tan chon thor thor de la posin ni tum rong sota ning chi nang ko ning jang ge nang ko apose nilitum la rong phorat ke kroi krelo kalite a hormu horta pena penang pesiro hormu cheroi pun pulon te la ke pesiro nang hormu cheroi ke thuplot po anda jong se aro la sadem tengvekji ladak pen karen long vek nagi bolon te nilitum phan compensation poisa nang pechok etangji la hello nilitum rong ora pe puke la si la patai mili tum consider ta chung ki dam lo chung duk dam lo char ju lo local mdc ban ta mili tum hang lo parai harai ta local mdc ta wangwe la pen ke cm long ta mo het pu secretary atum ke thana son lo mili tum ma se dam lo alu ta pi lo alang dia masih pulo nang tum phan sel nang hang pu setan ma antana hang he der lo ini cekru ni jon thom dam elo son thak se hala project atuma along tani tum patai se dam lo kar biang long disi phanta lupi elo an par kan ni tum ka sing kya thai ta weather lo poni tum ka bonse ka cholo ni tum han isi bakalam klar nang pi mini bulok sin ni tum chong hong bom lo non an chong hong se ta ni tum han ke la tum ning ji jong klemai hi putong ka ma tha lo ne mate ko sono ni amat thangna alam ka ni tum hanang than thibelo aposi ni tum ke longli ke cheng honduk ni sumar do ne me kar me thur do reng nang ji ka chuti ke thai do nang ji aponi ni tum bang ke la bon che lo honmu hotar che ponon ni tum da kai teng theng thi han jang sok sang chuklem long nang po lan chol do ni tum rong so aga chinia bang ke non ke kali makadu vera ta open na sini tum ke bon no da komani jong su ko pini kompik pik ke phan
Pokep sose atangka bangsi hala angtan la benefici tu dagang kang kalipin arat atumsi la so tangka kelong dagong si male bangke dag lokal jinun benefici bangke lakni long prote la angtan bangke lakni ko lak thong ke lak le pola so si kelong sila bangke ne tu mathalo la kedak la affected area arat tu han la jinun benefici han la ke pilho kelang rem kacil musoy kelang rop asosiasi itu dia kacil tin loh sila so bangkel tum ke cicak bone daji cicak ke daji so posil tum kan dimad ke tum ke hang lah lo je la kecok ke asot al bangke antum kecok sunangi keleles al ke pele sunangi pekeng sunangi apo dak jino na benefice tum hokpet along le ke dam te pen ko alma tangga along ni la so teng long lang po ke long le la tum phan tangka ke pibekom som ji pemasi along le pe klang ta pe kom pik la tum phan ma ke nan ke kotha ini ta ho mane kotha thom thom mane kiri si ta ho tamela sem lo halak ang tan tum same lana tha long le si la tum phan allotment au si pe pi same atum ke lak koi la thong ke lang ko pi ko so sia tum ta ka long la bang ke tum phan la ke akilu ke long ke du ke lak arat pemata pensi la nang ke ber la so se to ke thelong lo sila bang ke to teli la ke injustice aron re pina kam lo ke dalo la si ne to non mathalo la si chief minister power minister fansamen tum ke lo pe lo thro la district commissioner hin pen ke official chief general manager fansamen da thro da lengri project apla general secretary general manager ahin pasamen tum lo pi era fisabel tum phan thang responsible thang alam thagawe amasi samri do clip abasi tum ke rong ting wai lon tum ka de beneficiary pen ke da committee to jai lo tum phan ke lang rob lo tum phan amurona bi belo tum thang le lo so si banang tu bana pot itu da ningthi ninge pung be klang kle project jok ke lo la si tu decision and law committee pen a committee lo kon rong asar benefici ke da lo si tarik isi kenapa pen lo meje lo tarik si meje lo pen ke project kam ke sob bon thena block thena ala so fasil tu bini halat chief general manager afan EPCL chief general manager afan through la pilho general manager dak lengri itu bini lo bidang lo dan tum itu ma diman la sona tum nang ke report nang tum itu malam report nang tum kam tonot ane tum ke tum ni ton te sal ke bon lo tadi si pen ke dak kam long le lo tu si pinya do ta pi lo ala kam ta so ten si tum klempo dak ke kam ke klenyi phan wa lo la bangkal tu ke pring po nalo si la hello se per bangke si da bangke litum council CM along ta dam lo lu pidam lo an CM talang ke cha bangke lu pi hut dan tu han especially mo chi ki ke bana ha po mo so le an so na me thana po tamen tum ke chiklo ji tu na yani on thon da melo itu mana ha ang thek ang ring thang da we na so lo ane so bangke la IPC la tu pulo la tu ke ko sero re council so ta ho ha so ta ho po ni tu ga tha chi ni tu chini bangke official tum si long le ke langji na tum si long le ke equation tamane la beneficiary lo dak PF area arat tum long le la tum si allotment ke la tum si long le ke tirai lon te dak arat tum la long le putu bangke la so commission bangke long vek nang po la bangke mang tum hala council ta hada le putu yong tham ke tum sok nang tum si official tum si long le nang tum si kinangi nang tum si long le da tirai apo si compressor mata ne tum pi ma long le genuine compressor ba ke official pen tum long lang ji na si to ke po de la halo la si la long le ti ka bang ke tum ke kam ke bon pring po ang ke ne tum pha si ahok hak bo ti ki bai pen si mesan pen alam nang le ti ke da ke kam pe gram long le lo la so alam si tum dal beneficiary committee tum da ting vai lo long thorat tum si ting vai sar pen tum la so ten si nong la ni phasi pini tum da media tum da na chang lo media along pe le kalau le alam
ปังดัดโลนักปฏิมโลนักนั่นตัวแกเฮาก็หัดปีมาสิที่ทาง